welcome sa programa. Aramon niya itong kanyang pong aldaw na ini. Nin Huwebes. Biyernes pala. Biyernes. 26 sa bulan po kan Marso 2021. Medyo alipot lang po in comparison sa yung pag-iribanan mo niyan. Hanggang alas 11 lang po kita tapag alas 11. Ang consumer at negosyo kang DTI ang makakaibanan po nito 11 to 12. Okay? So 10:30 to 11. Iribanan po kita sa programang Aramon niya. Ito ko po ang sinulingkod Mardila dahil iba sadit sana. Pero diyan. Technical side, kasabay niya ito siyempre si Ronald Baldo, mantang sa DCGB Social Media Department. Ito yung mga IT, sina Arvin at saka si Richard. Mantang sa Production Assistance Center, siyempre kasabay niya ito dyan, Angel Mustasa, ang kagandahan ng sound. Mga tugang diretso na sa mga istorya ngayon po na pagkaaga na ito para haloy pa. At may mga importante po kitang gustong i-follow up man in connection kan mga pinagigibong lakdang, mga tugang, kan mga lokal na gobyerno in connection kan ano yan pagprotehir sa interes kan ini pong hog industry ano sa mga kasabay na sa mga parakarne sa mga parakarne mga tugang na problema naman medyo diitnaan mga nakukuha ang urig okay. Now sa ibang mga local government padagos po na nagkakaigwa ng esparsos na ano yan pasar ng mga ordinansa na maprotehir sa inda. But then there are questions mga tugang on yung tinatawag natin na paano anya yung free enterprise. Mayroon bang lalabagin dyan? Agdating sa free enterprise, di ba? Kasi bubuwalang magpabakal sa iba. Di ba? Pagkatapos, no? Hello, Councilor Mark? Yes po. Po, data ka makontak naman. Di na lang po. Okay naman, digdi. Okay, si Councilor Mark Aguas po kan Santo Domingo Albay, nagpasar ng ordinansa na magbubusol na protira ng mga kababayan niya to. Most especially, salang ko na presyo. Kasi siyempre sa itong supply nin karne na pwede, ang urig na pwedeng bunoon. Councilor Mark, good morning. On air po kita sa Tingog Kamanuan. O kaya sa Aramon niya to program pala. Good morning po, Sir Mar. Good morning din sa mga parantabay po. Thank you po sa oras po, Sir Mar. Apo, in a nutshell, sir, ano po ang pinakang laman o meat ka sa tuya po ng ordinansa? So far, Sir Mar, ngunyan po na meron kitang African swine flu outbreak na ngunyan nga po, mga paratama na natatakot sa indang mga tama na magkailang, ngunyan, natatakot sila, nagbubuno sila mga medyo atab, kuminsan di pa mabakal na mga akiunong pa, kaya nakakawalan talaga supply kang urig, ngunyan. Ang problema po, so nagbebenta sila, ilaw pa po kita mga para bakal na aling sa luwas, kaya ngunyan, so mga lokal na merkado nawawalan po supply. Kaya gusto ko putirahan so food security kan Santo Domingo na i-regulate po ang paglawgdi po kan mga parabakal na alis sa luwas po na i-priority po sa mga taga Santo Domingo muna po. Ayun, yung mga fakturador, dahil hindi pwedeng basta maglaog dyan, tangani na protehido na ang sa tuyang banwaan, sure na may karne kitang mababakal. Yes po, yan po very essence po sa kuyang ordinansa na i-priority muna kita. Dahil kung mga mismo talagang tigbaban totally na gusto ko na mag-agad lang sila permit so mga factoradors na ma-regulate nga po sila nga hindi man kita po maubusan kang urig po sa tuyang lokal na merkado po. Ayun, ano yan sir? With the legal aspect, will it not violate yung tinatawag nilang universal word na free enterprise? Kaya nga po, one of our biggest concern is that the free trade Sir Mar, maadala mi po yan. Pero po, sa iba po municipality, approved na po yun eh. Yes. Ilingon mi po kung ano pang binasihan ninda. Nailing ko man, Sir Mar, na ang concern na is the food security kang sa lugar, ang autonomy kang local government, yung masusunod po lalo to protect its interest, lalo po pag-abot po sa pagkaon or sa health po, Sir Mar. Yes, kung bagaman, kung
ako mo daron so fakturador kung masatisfy na ang need kang manwagaro. Yung ano po. Actually po, encourage me, kami po mga sa PCL, gusto mo nga po i-encourage gabos na LGU na magpasa po kani, ngani po maring po kansan panalawigan na may action po kada LGU, ngani ang mag-iro na mismo ang satuyang panalawigan po. Yes, Sir Mark. so kasi may problema kita pati yung repopulation o yung pagsalida kan mga pinabarakal ning early tapos yung binuruno tulos magadi dahil pa nagkaroon nangyayari ta kulang na ang nag-uurig dyan sa tuya. Ano pa, Sir Mark, nakulo ng medyo din ng ang mga nag-aataman po na 2 bulan pa sana tiga bono na eh. Kaya bako na healthy yan sa pag ang sa tuyang repopulate ka sa tuyang urig. Kaya sabi ko ni mas marami po na maingatan lalo na ang mga facturadors pati minsan ali po sa ibang probinsya po. Kaya maroton po ko talagang mismong kita mawawalan sa supply po dito sa Yan. At saka yung ano pa dyan, taday pa man napupunas ang ASF baka hindi pa magdara ng ilang dyan. Yes po, Sir Mar. Ayun, di ba? Kasi ang sa ginubatan, yung susaro sa factor na binasiyan ni na Councilor Migs Amano na protecting... Hello, Sir Mar. Hello? Hello, sir? Tuloy sa signal. Ano po ito, Sir Mar? Aba, sabi ko, duman sa ginubatan, si Councilor Amano, iyan ang binasihan na propira na makalaog na daing makabakal basta mga hindi sila maubusan. Pagkatapos, itong pagprotection man sa mga urigan na daing malaog ki ASF because of the facturador. Haro pa yan po, Sir Mar. Yan pa, igaiwasan ta ang malaw po kita di katong ilang na ito ta. Kita na lang dito po sa first take anding ilang na ASF po sa mga urig. Yes, opo. Okay, so ano na po ang stage sa tuya po tabi kagawad na ano yan, na ordinansa? Nasa committee level po yun eh. Sabi nga ni kami bagong kaibahan, dito naman sa ng concern dito, ang very urgent po yun eh. Lalo nang may African swine flu. Kaso nga ni po, baka po abotong kita ng Holy Week. Baka after Holy Week, labo-labo na po yun yung ordinansa po, Sir Mar. Naku, so ano yan, pag di yan napugulan, we expect na pagpiristahan da yung karni. Di magkikibuan naman ng medyo, Sir Mar, na protiranta ang consumer ta, pati man sa mga parataman ta, protiranta man. Yes, Sabi ko sir. Dapat, we will meet halfway na di man madihadar so dihado so mga parataman, di man madihado sa mga consumer. Aba. Sir Mar. Councilor Mark, ang sa imo po tabi na mensahe, pakiuron sa mga kababayan niya to, adyan po Santo Domingo para digdi sa ordinansa po nindong ini. Go ahead po tabi. Hello po, mga Domingueños, ini pong yun din nasa siguro ini mga ang negative lang ini mga nagpaparataman na rest assured ko man na di man sila madidihado na ini po dito ko na pag-isipan sa sariling interes naisipon ta na sa tuya para sa gabos para sa tuyang banwa. Imon lang po and God bless po sa tuya gabos. Thank you very much, kagawad. Happy weekend po and keep safe po, Pirme. Ayan, okay. Mga tugang Councilor Mark Aguas, kan Banua po ka Santo Domingo. Ang connection kaya po na pigubusol man na pagprotir ordinansa banning di fakturador na magbakal po nin urig dyan po sa Santo Domingo tayo nurubos na. Domingo dahil kung nabakal na karne, di nakakaalarma nga talaga. Di ba? Same with what is happening sa ginubatan. Okay? Bueno, mga kapatid, nagdagang tama kay istorya alin dyan sa luwas, nasa linya mas na mga pag-iriba, makulurong niya papamarampado mo. Kaya, Pasko. Every day is a Christmas day. Every day is my birthday. As galero, marinaga tabi, what's cooking? Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, pinagpapakusugo niyan kan Legazpi City Police Station, sa indang mga espersos na ani, na mamantinir at pasi-orden sa syudad kan Legazpi, pati naman, pag-iwas sa mga kriminalidad. Iningon yan, napag-araman kan DCGB News, matapos na pakusugon man kan PCP2, digdi sa Albay District sa indang Oplan Sita, o kaya Motorsilo, as hindi ba pa ang mga espiraso silang nasa nakan checkpoint, digdi sa nagkapirang barangay sa Albay District, partikular na sa Barangay Gis, Kabugao.
Guaman dyan sa barangay EMS Barrio asin na iguaman sa may pinarik na pinagkukondusir sinda na pag standby dyan ka nagkapira mga personahis na ni na mahiling talaga kung sirisay ang mga nagsusunod. Mga layas pantrapiko dito sa syudad kan Legazpi, kung sisayan iguanin magkakanigong mga papeles para sa pagbiyahe kan sa indang mga vehikulo asin man ang paglikay sa mga manlain-lain na kriminalidad. Susok sa impormasyong ipinagpaabot ni Police Major Wilfredo Espinelli, ang commander kan PCP2, saro sa mga naiisip din dining paagi dahilan sa Albay District kunyan, ang saro sa mga bising lugar lalo na kung na rush hour, kaya dapat nayaon man girari ang presensya kan sa indang mga tropa, lalo pa kung nabanggi. Pag banggi man, ang tutukan talaga ninda, yun yung mga nagbabriyahe, lalo na yung mga habal-habal na mantinidong illegal padig di sa tuyang kapalibutan, asin man ang seryenin mga kriminalidad. Pa na kan mga nakalihis na si Mano kay Aldao, iguanan ni nangyari dyan sa may pinarik na insidente ni Pano hold up. Sigun kay Espinelli, desinda matugot na mag-proliferar pa ang siring ng mga bagay sa tuyang kapalibutan, lalo pa na panguturugan man ni Alcalde Noel Rosal na mamantinir sanaan kayusan sa bilog na syudad kan Legazpi. Sabi Sir Mar, ang mga impormasyon padig di sa Albay District, kay Bahan Siboy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Bago nga nagyatong istorya yan. Ay, good morning pala kay Attorney Jessel Basanda. Ha? Ang abogado ng masa. Sabi niya na, kabayan natin. Okay. Sabi ni Attorney Giselle, garo nga niya may restraint yan sa trade and trade in commerce siguro, no? Section 20 kang Constitution, Article 2. The state recognizes the indispensable role of the private sector, encourages private enterprises, and provides incentives to needed investments. Yeah. Medyo malindok ini sarapan dapan na pag-urulayan Attorney Gis. Because yung interest din kang komunidad ang nakataya, no? Kasi ang gigibo kang mga fakturador, talagang minabakal sinda ning mahal. So the tendency of yung mga parataman, mababakal man duman ba mga mahal. Nawara na ning pagkakataon sa mga parabakal man na lokal dahil dumana pinabakal sa fakturador. Now, ang naging output is o outcome is nawara ng karne sa merkado, nagkapirang basis na. Kaya siguro naisip nila yan. Pero tingnan natin because nasa committee hearing ini, nasa committee level do. So mag-i-invite sila ng mga resource speaker kayan just to shed light of the intricacies po kay ini. Dapat ang ordinansa bakong confiscatory, mga tugang asin anong tawag diyan? Dapat para sa gabos. Okay? Daing maliligis na sektor, kundi pantay sa naman na implementasyon. Okay? Abangan po yan. Pakatugang sa iba pa niya itong mga follow-up kayo. Mientras tanto, sino nandyan? Luwen Sports Marcena, nasa linya. The Flash, Mr. Wayne. Yes, salamat abi Partner Mar. Location ng Giraray ka na DCGB News niya ang digdi sa Legazpi City Public Market na kung saan padagos manggiraray na pagbulaga na mga empleyados na lokal na gobyerno kan Legazpi may kinaraman sa pagmamantinir ng kalinigan asin na mga maray na kamugtakan digdi sa Legazpi City Public Market. Mm-hmm. On digdi tabi Partner Mar, sa tuyang presenteng kinamumugtakan, may papakarayon digding mga parkingan kan mga motorsiklo. Diyan sa may aragyanan na di. Ano yung kanya sa agyanan, nakampang ka duman sa ibong, talagang matindi dyan. Roger, si Sir Mark Andy Marbella, ma-explicar niya to sa satoy mga parantabay giraray kung ano ang magigibo na disposition digdi sa mga parandan kan motorsiklo tagari baralang gadoy ni digdabi partner babod may mga nagkapirang espasyo panyaraon digdi sa lugar sa kaipuan ko lukaron.
Okay. Sir Tabi, good morning. Live po kita sa DCGB. I-explain ka Tabi, sir, sa publiko po ano pa mga kinakaipuan na si Kasunod kinaraman dito si Mardela po na sebo natin. Sir Andy, good morning po, Tabi. Sir Mar, maray na usto Tabi. Apo. Sir Andy, ano ang magiging naging observation niyo dyan? Anong pwede tang gibuon para mas maging magayon po ang sistema kang pagparada dyan? Sir Mar, sige Tabi, go ahead po. Okay. Sir Andy, ano po ang sa indong gigibuon dyan? Sa nailing din po nilong medyo masamok ang parada ka motorsiklo? Tali po kami digdi sa taas, may operation po sa lokal na gobyerno kan syudad. Mhm. So digdi po sa baba, nailing katabi baga so dahil talagang kaayusan or kalinigan digdi sa mga parking area. Opo. Kung may date pa po tabi bagang espasyo, naisisibog sa ining barikada ka, so barricade, Mhm. para maokupar po ini. Ayun. Ano yan? Kukuritan man nindo para arreglado? Ay day tabi, Sir Mark. Aday man. Ang nangyari po tabi baga, sa mga barricade ang approach digdi sa may luwasan, isisibog na po digdi. Ayun. Sayang man po kan espasyo bata baga gari man siya na nagabalik sa normal. Mhm. So sa to yung mga parada nasa tinampong na naman. Kaya po nagkagulo-gulo naman ang mga sa traffic ka. Opo, ayun. No? So, yung masan ano mga date na magiging innovations na dyan just to make sure na ang area, maski arugan kadako la kaparada dyan, convenient na mag-aray pagagyan. Opo tabi ta abot ta po bagay ni pagparatirisitan. Mhm. Para ito po niya ang kita ta natataraman ta kung so ibabaga po ang enforcer Oo. baka matikitan sinda. So at least po maka-ibitar sinda. Roger. Pero minsan, Sir Andy, kay puan, lapdosan mo tanganing makaakon. Kaya mo po tabi ta. Ano mo po tabi baga naugmao na kita. Sige, nagasunod na po talaga. Bako na po araw kan dati na sige pansimbag, pero po baga may mga kapot na ordinansa. Yan. Pero po ngunyan talagang bilib na ako sa inda. Opo, ano yan? Ang mga nadadakop na dyan mostly, ano yan, mga taga-digdiman sa nasa Legazpi or may mga dayo? May mga taga-digdi po, may mga dayo. Mm. So gabos po baga, papagal po baga magkaramta, siyempre po, ano ba nakakasabot, Opo. imbis na mapadali kita kung ano-ano pantiga agad. Mhm. Parang sabi ko sa inda, iluwas nindo sa RCR, Mhm. at sa kasolesensya, kaning pasyanta kung ano bang dapat na tatakong pa ko man sa yan vehicle. Pero Ayun. po, gari, bago may iluwas, di ba, dapat may ordinansa ka. Opo. Ay man kita sabi ko, kaya maagad sa imo, kung Mm. wala kitang basyan. Yes. Pero salamat po mo niyan, magayon na. Mhm. Yan. Dapat sa mga markings dyan, dahil pag-aralion, yung mga no parking ng mga nakabugtak baga, dapat ayun makagarali tanganing padagos na pagirumdum sa inda. Ayan, naputol si Sir Andy. Ayaw, Sir Andy. Naputol na. Ayan, sandali Ayan, okay, balik ka to Sir Andy para sa iyang pangapudang giraray sa mga kababayan niya ito. Most especially. Apa. Okay, Sir Andy, asay mo po tabi na pangapudan sa mga kababayan ta, most especially yung mga dayo, no? Na masaod dyan, tanganin na masigurong pagparada ninda nasa arigladong lugar. Ay po tabi, ang enot na enot po tabi, magdayo man po sa Satoya or Tagadigdi, din na po kita magparaasa duman sa mga parking attendant. Takunlay man po sindang mga ID, din na po kita lalo ligdi po ko sa may shooter sampang kang St. Hilaire, kasugma po talagang nagrabe ka. O kahirap man, day man hindi tumasingil na barker, paano ko sabi ko kamukayan. So sana naman tabi, ang pangapudan ko sa inda, na madirig di sa Legazpi, pagbawal po, bawal. Yun Yes. man lang tabi. Apa. Sa mga tugan ka po, kaso ugma, kansarong aldaw, sa media, medyo, opo. Mhm. Ayan, kay puwan dahil dapat na exception to the rule. Opo, ID lang tabi, Sir Mar, ang primerong iilingon nila sa parking attendant tab. Pero po, pag dae, Aha. gustong sabihin po, bawal dyan pagparadahan. Ayun, okay. Saan Apa. yan? Ano yan? May special markings ba yung ID ng parking attendant? Baka pikion? Ali po tabi, ali po Ay. ini sa PNP sa Legazpi. Ayun, Central. very good. Opo. Okay, sana may control number adi. Okay. Opo tabi. Apo, Sir Andy, salamatong pumaray. Aram ko na kadakol pa kamong asikasuhon dito ka na magparaabalaon po. Tabata udto na. Okay po, tabi. Thank you po Sir and Mar, God bless. Salamat po, mabuhay Apo, po. thank you. Ayan. Salamat po, sir. So, yan The action man! Dr. Mar. Matindi yan sabi ko na sa imo, sanit sana. Pero tiyan. Correct. Mo. Alright, sige. Roger, ay masarap pa palang tabi, Sir Andy. Kasubago baga, nagparapanrang ka kita dumanin mga gari, mga nakausili ng mga sementado sa
tukawan kan mga tindero mo na tindera sa public market duman sa may midsection. Ano tabi ito, sir? Ano tabi ang pagirumdum na kayo may kinaraman sa mga nagtitirin na tabi dyan sa taas? Opo, tabi. Magayon po yan na may masabutan po kan sa to yung mga konsumidor. Sa mga parabakal po, karne, manok. Tapos po tabi, bagang nababakal din pagkaon ng mga presko. Na dapat po, dahil kita duman magparakaag king mga rolamesa, mga extension ng mga paril. Kaya po, pigistaran kan mga ipis. Kasi bago tabi, nakulong kitang hinali duman na puro ipis. At saka po, bawal man talaga yan na magpara-extension kita duman. Kaya po tabi, nahiling kan katuyang kay Ribana na si Sir Lowens, kasubago, dinismantle ta po, so gabos duman na naka-obstruct, so gabos na pigkaraakag mina sa karniyan sa manokan. Okay, thank you so much, tabi, sir. So yan tabi, Partner Marano, si Sir Mark Andy Marbella, sa sakot yan, padagos pa na pag-asikaso ninda, na kinaraman sa siring na bagay, tangani mamantiniraan kalinigan digdi sa Legazpi City Public Market. Kasubago na kaulay taman si City Administrator Carlos Chito Antetabi, Partner Mar. Sa iyang ipinagunambita na talagang kaipuhan talaga na puknatan digdi na pagtaonin na makakanigong pagbubulaga na pag-implementar kan mga leyes na pinagpapautob ka na lokal na gobyerno tangani ng magkasaranay ini. Tama na may sarong nga ni Digitabi, Partner Mar, na sarong tindira ka na manok, ano ini sa temperatura baga, tabi Partner Mar, may temperatura pala na pinagsusukat kaya ng Citibet. Yes. Dahil nakaano duman, dahil nakaabot sa na requirement kan temperatura, kinurong piskar ito, nagpara siyempre ito na inatangan niya, kinurong piskar manggiraray ito, asin nagparagiribonin mga nagpararibok naman, alagan na pasify man sa natabi. Ayun. May kaibahan na National Meat Inspection Team, Dayman. Tigwa? Igwa. Ayun. Okay. Oo, Roger. Wala tayong magagawa dyan. Oo, tapos kadakol, pati sa mga licensing, pati sa mga pag-ilingkan mga business permit digdi, nagriling saro-saro, na nga mailing talaga na lihitimo sinda na nag-ooperate sa inyong mga negosyo digdi sa laog kan publiko merkado. Yeah. One time, big time operation pala. Roger. Ayun. Okay, sige. Yes. So yan tabi, Partner, para mga dagdag na istorya. Not yan digdi sa DCGP na iluwas. Ako po si Luis Bursa Barcena. Salamat. Thank you very much, Luan. Sa saka kay Andy Marbella. The Action One. Bueno, dumang kita sa First District. Sa Pading Jomar Biana sa linya man. Pare, please come in, pare. Salamat, Padi. Good morning sa mga parantabay. Sunod-sunod na ang kaso kan COVID naman sa tabako. Naku, igwa na naman. Oh. Igwa na naman kunya na saro. Dahil pa man nagpaluwas nin official na pahayag sa DOH Bicol, pero so Tabaco City COVID-19 Command Center, nagkumpirmar na. Inapuda na yan. Nagkumpirmar na tana, inot na baga sa indang informasyon. Iapod tulosan. Ang pibo ko ka ng alkalde. Roger on that. Mayor, igwa ka ngayon dyan mo niyan. Bicol Code 5237, case number 95, o pang 95 na ini sa syudad kan Tabaco. Doon, dakul na, lo. Okay, so taga sa ina. 53 anyos na lalaki. 53 years old. Taga Barangay Fatima, kan Tabaco City. Okay. Naghihilang ini, symptomatic ini. Okay. Naka-quarantine na naman. Daing exposure kung saan siya na-expose? Daing detalyeng pigtao, daing pigtaong detalye sa lokal na gobyerno. Kasuod digdi man sana sa may kahampang kay ning barangay. 60 anyos na lalaki taga Barangay Basud kan Tabaco City. Naghilang man ini. Nagilang man. Duwa ng aldaw na magkasunod na nagkaigwa kitig sarong kaso. Ang aldaw na kaliis digdi sa syudad kan Tabaco. Nagluluwas na kung susumadahon ta ang tabako mo niya, nigwa ng 95 kaso ni COVID, nakarecover na sa 87, may nagada na may aktibong kaso na 2. So yan pa diyan mga updates di sa Syudad kan Tabaco, Jomar Bian, DCQB. Thank you very much, Jomar. Oy, relikay, ha? Pasiguro tabi, pero difícil, batang kadakol pa may mga tao nagluwas-luwas na naman, And siyempre naman po sa mga kababayan niya to, sa aga, abangan po nindo sa muyang one-on-one interview with the man behind the Kawak Hills Nature Park.
si former Congressman Fernando Gonzales. Okay. And good news hindi sasarado totally yung Kawakawa, but ang pagpasok doon is limitado. Walang magaganap na mga Via Crucis, no? Bawal magano duman ang pamilya baga, iba baga na rumul-umul na nagparangadye, bawal 'yun. Walang Via Crucis ngayon doon. But you can go up and then experience the gift of nature, the gift of God, yung natura po duman na talagang pag nyaong ka duman, puwerte ang parusnal. Talaga ang gabos na kagabatan mo digdi sa baba, mawara duman. Dakol na mga improvements, meron tayong mga pwede nyong masilungan Yung tribal tent, mayroon doon. And you can rent for that for 2 hours. You know? Tsaka for 10 pesos for 2 hours, tapos plus 5 pesos for the next succeeding hours. Ayan, ayos. Kasi kung mga bird's nest, duman sa mga kahoy. Asin kadakol pa pong iba na mga pagbabago doon. At saka, yan po yung pagbabalik ng forest. Tang sabi ni Congressman Gonzales, iyon ito ang lang of the city of Ligao. Eh napera kan, igwa pa pala ng mga giniribo naman, binarakal ng mga daga na iba kang siyudad kan Ligao. And saka adjoining the Kawakawa Hills, mga tugang, pig, reforest in the pig. Tatara naman din ng mga kahoy para mas lalong rumambong ang kakahuyan po naman. Okay? So yan, tabi, sa tuyang update. So, maraming salamat sa generosity ni former Congressman Nando Gonzales sa iyo mga staff sa pag-akomodar sa muya duman. Kasudma, napalaban si Bunjing sa lakaw-lakaw. Pero ang paglakaw ni Bunjing, pababa na. Tapos tukad mi duman, linunad kami, pinagdalaog duman sa auto mi. Sendo ka, boss. Thank you and bye-bye. See you tomorrow. Boses kang kapalibutan with Father Momoy featuring Kawakawa Hills Nature Park. Saga po yan, 9:30 to 11. Sendo po ka, boss. Thank you and bye-bye. Good news mga kakoop! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc